Ajawui khamataiya paobing. Russia na Ukraine wui Kharkiv li bomb rākathāli India wui katamnao akha achonthang thisang haira. BJP wui ot kasānaobing kala Political Affairs Committee, PAC member bingna NPF kakatomnaobingli attack sāya da Anal Sinu Ruh na makhamayā phongshok haira. Russia na rai katā hili Russian shipai 6,000 kāda thisang haira da hāngda lei. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing meisā eina nganā ngarumsa. Russia na Ukraine wui Kharkiv li bomb rākathāli India wui katamnao akha achonthang thisang haira. Katamnaopa chi Karnataka wui mina. A hi zingkum 21 kāhaira sai kala doctor ngasākhavai medical tamkasāna. Awui kathi ngun shimli khuiungkhavai Foreign Ministry officials bingli ngazekda lei da Karnataka CMO CM Bommai na hānga. Mawon sākahaiya katamnaopa chiwui shimkhurli compensation mira da Karnataka wui CM na hānga. Kala awui angun confirm sākhavai Ministry of External Affairs li amala mivāhaira. Ayala India wui katamnao akhali kazālaga Ukraine li thisang haowa. Mawon sākahaiya chi zingkum 22 kāhaira sai. Ala medical katamnaona. Kyiv li khalei Indian Embassy nala Ukrainian capital leida khalei India wui richumnao saikora kathākwui lungli apam chiwui eina shokkhavai sāhaolu kaji hi chishat haira. Rail gari eina maningakha gari khaleilei eina shokhaolu da embassy china chishat haira. India mang maningla China la richumnaobingli Ukraine la ringanaiwui eina kanshok khavai shakchangda sāngarokda lei chiya. India richumnaobing shim ungkhavai kasāli yangsangda khalei Operation Ganga li India wui Air Force da zanghaira. Evacuation chili ngachon khavai Indian Air Force na C-17 aircraft shichinra chiya. Kala Indian naobing shim hankhaung mangli maningla Air Force china Ukraine li humanitarian aid khuivā khamili ngachonmida lei. BJP ot kasānaobing kala Political Affairs Committee, PAC member bingna NPF kakatomnaobingli attack sāya da Anal Sinu Ruh na makhamayā phongshok haira. Anal Sinu Ruh na condemn kasā kapi kashokli kahāng achā kachāng tarik 26 ngazin Chandel District, Chakpikarong li Naga People's Front wui campaign li vākazangnaobing kachichāwui ram hanungkida Nungban khali zat kasāli BJP kakatomnaobing china Gypsy tharuk eina samngarok kachiya. Athum chi SR Max eina HD Ravi kaho Naga Insurgent Group Political Affairs Committee wui member na da NPF kakatomnaobing chili rāmachitda chiya. Maram chi Chakpikarong Police na ngalāngda yangsangmida zakshi khamei mangasāthuwa chiya. Chiwui thili tarik 27 ngazin Anal shanaobing NSCN Kurmi Region wui Chief Functionary election maramli ngasan khavai vāya chiya. BJP candidate SS Olish Lamkang li katommilu da NSCN Kurmi Region wui mina machit kazat chi control kasāmilu da Chief chili vākahāng kasāna chiya. Athum chān ngazek mapung phālāk eina kupsangda seihā sāukida leikasā atamli BJP workers group eina khutlai singda rālaga shanaobing chili rānamtaraida rāchipatda kala shanao akhaliva kharokli shimetda zakshilāk eina kasā shokka chiya. BJP wui group chi PS Yumas eina WL Norin da thānda PAC members bing zangda, zangda Anal Sinu Ruh na hānga. Tarik 28 ngayāla Gypsy gari number plate makakā khani eina zakmai makatheibing assault rifle singlaga Thungjang khawui Chief KT Ruwanglei wui shimli rāzanga chiya. Ruwanglei chi Western Valley Area Chief Association wui chairman na sāda khaleina. Khutlai kasingbing china Ruwanglei kali leili khala da awui naongalāvali machitlaga rāngahāna chiya. Mibing chi chiwui eina khongnai kha Khambatheli vālaga ramnaobingli vāmachitda da blank fire khani kathum shida vākapa chiya. Chili zingkum 50 kākahai ex-serviceman RD Angthungli maram makhaleili shaomihaowa da Anal Sinu Ruh na kapishokka. Anal Sinu Runa kakapi chili kahāng NSCN cadres HT Ravi eina PS BUD zangda BJP workers bingna Unopat khawui youth akhali physically abuse sāya chi. Chihorzakta Julbangjing khali vāsāpapamda hānga. PAC members na yaruili matailak eina village chief bingli machit zatda khangachee hi leingasakda leida Anal Sinu Runa chikathā otsakli panglak eina condemn sāhaira. Chingri Tacham Taram election sākhavai concern authority na sāran sāmilu da Anal Sinu Runa pohaira. Russia na rai katā hili Russian shipai thingthur kada thisang haira da hāngda lei. Mashing hi Ukraine sarkar eina intelligence agencies bingna kahāngna. Russian raimina Ukraine wui capital Kyiv li zangkhavai marlak eina sāra kahaina kha, Britain wui Defense Ministry na kahāng thākha, Russian forces na Kyiv mazangrala khalei hi logistics li kasak leida khaleiwui vangna chi. Logistics da hāngda khalei hi shipaibingli phungung phungva apply khami, supply khami, khutlai zangda ari arai ngarān khami hikathāli kahāngna. Russia na katātali vāshung kapai khutlaila Kyiv, Kharkiv eina Chernihiv ngalemli chungmeihaida civilian casualties shok kapai chang haklak eina leida lei chi. Russia wui lansinli rinda Europe na economic rai tāhaora kaji hi France wui Economy Ministry Bruno Le Maire na hāng. NATO li ngashikda Australia na Ukraine li khutlai kala military support $50 million man ngachonmira da Prime Minister Scott Morrison na aya ngavao haira. South Korea nala Russian banks bing eina financial transactions kasā kham haira. Chieina ngasoda South Korean sarkarna $10 million kadawui humanitarian khangachon Ukrainian sarkar eina refugees bingli mira chihaira. La Ukraine li phaolak kahai South Korean actress Lee Young-ae na raili sāzada khalei naobingwui vang $83,500 donate sāhaira. Laa khavak Russia li makhamayā sāda Russia wui lansinli sāzakhavai United States eina European sarkarna financial sanctions mida khalei chili China va mazangmara chihaira. Russia wui tungli financial sanctions kahai chi China na makatom manada China Banking and Insurance Regulatory Commission wui chairman hāng. Ithumna theipai kaji okathui haori haorangbingna Russia wui otsak hili makhamayā phongshok ngaroklala China nava Russia li makhamayā maphongshokla leida khaleina. Zingjur CV, Zingjur Ngachaphung kala Zingjur Khullenli 45 Chingai SC wui NPF candidate MLA Khashim Vashum na campaign vāhaira. Chiwui awunga kathum thumna NPF yurwui party yurna darkar sāda khalei hili katom laksa kala katom phalungra kaji kasatsang haira. Campaign chili Khashim Vashum na kahāng ajawui term phangā hili zingkum khaniva COVID na maram sāda ot mathāda masāpaithu. Kala constituency eina yangakha chungmeithuida returnees khaung chi Chingai constituency ngasāya chi. Ana thuikahai zingkum chili mavākashung mavākapai leisālala ajawui election hili ramnaobingwui aman saklak kahai vote sangmiluishitlu kaji hi poi. Varena lumashanmida mai khayā samkaphang tharan ana ram chili mamalailakmara kaji hi hāng. Khashim Vashum na sāhon haida khalei otbing chi MLA pamkhuiluilaga kupsangmingaiya kaji hi hāng. 44 Ukhrul AC NPF candidate Ram Muivah wui campaign Vashimtang kala Dungrei Hungpungli vāshung haira. Vashimtangwui Sub Headman VS Varengamna Ram Muivah li masot khami eina ngasoda vote hi ramnao saikorana Ram Muivah li nammikhavai hāngsanga. Women Society wui shong einala chairperson na matuimida Vashimtang shanao saikorana khokha yangkasāda Ram Muivah li katom sera da phongshok haira. Dungreili campaign khavāli chiwui khararnaosan Shanao Long, Khararnao Long kala mayar ngalā mi tarākhana ajawui election hili Dungrei hiwui miphu kachivana Ram Muivah li vote sangmiser sāda akhon akha eina vaosangngarok haira da pao samphanga. Ram Muivah na awui zatvākida khalei mirin hi yaruili otram ngathakhavai chigatchao haora kaji hi hānga. Election phase khare hili paomibingli zakshida kasā shokkada Editors Guild Manipur eina All Manipur Working Journalist Union na panglāk eina makhamayā phongshok haira. Naoriya Pakhanglakpa AC wui election pao khuikazatli, Tom TV wui paomi Sagolsem Hemchandra li NPP candidate Subhas Chandra wui kakatomnaobingna awui kapkhuikahai footage delete sāhaolu da rāhānglaga ali khamachit thāda namung namvāla sā, awui helmet la khuithuimihaowa chi. Mibing china paomi chili tandi eina mask la khuishok ngasaklaga awui amala namkhuiya chi. Laa khavak Singhat AC, Teikot polling station li election wui maram pao khuikhavai Churachandpur wui paomi akhali uniform kasang khutlai kasing mibingna khamhaowa chi. Mibing chi Suspension of Operator wui azingli khalei militants marāowa chi. Armed group china ram chili mazangsakthuda paomi chi hanunghaowa chi. Hikathā paomibingna ot kasāli shaikhut kachipat shokda khalei hili makhamayā phongshokda state sorkar eina state wui Chief Election Officer atam chāda sāran sāmilu kaji hi Editors Guild Manipur na pohaira. Chikathā otshot chi media na freedom of expression li attack kasāna da Editors Guild Manipur eina All Manipur Working Journalist Union na EC li complaint thāsanghaira. Tangkhul Naga Long wui office assistant otpam akha masāida lei. Yaruili otram ngatha khangai kachikathāna otpam chili ningkasang leiakha, TNL office li ajawui tarik 9 wui alungli application misangpaira. TNL office assistant sākhangaiya chi zingkum 25li masuikatānao phalungra. Basic computer teomeikapta kachāng 3 tamkahaiwui certificate khaleinao kala type kasā minute akhali teomeikapta tuipā 35 hi namkathainao ngasā phalungra. Otpam chiwui talop kachāngli lupā 7800 mira chi. Election duty wui vang Mizoram SAPF personnel phungzat kasā gari Tamenglong District li accident shokda personnel akha thihaira, kala tharā sāzahaira. Kala shā chi aya zingthanna Tamenglong College pamli kashokna chi. Paona kahāng thākha gariwui akap kashoiwui vang kala shā chi kashokna chi. Mawon sākahai personnel Lalampui hoda Zaoyun Veng Mizoram wui mina. Mizoram Police tharā sāzakahai ngachaili chishatva critical condition eina leida RIMS li ngahāda lei chi. Otshot chi authorities na rakharida leida police na hānga. Election phase kharewui polling stations chiko kadali repoll sāluishit khavai Election Commission na ngasanda lei. Shaikakhut shokda repoll sākhamarao polling station bing chi Thanlon ST Assembly Constituency wui kathum, Henglep ST Assembly Constituency wuili kathum, Singhat ST Assembly Constituency wuili khani kala Khundrakpam Assembly Constituency li akha zanga. Polling stations shinili EVM kakai katek shokhaowa da FIRs la thāsang kahai leiya kaji hi Chief Electoral Officer Rajesh Agarwal na hānga. State election phase khare free and fair eina kupsang haira da CEO Manipur na press statement mikashokli MPCC na makhamayā phongshok haira. Spokesperson Dava Barta na kahāng booth capture sāya, khamachit leiya kaji complaint leida khalei atamli chithāda CEO na kapi kashok chi condemn sāranna chi. AICC kathāna Jairam Ramesh la poll process yangsangda Manipur wui election process chi Churachandpur eina Kangpokpiliva Home Minister Amit Shah eina Chief Minister N Biren Singh democracy sāshimān haira kaji hi hānga. Jairam Ramesh na kahāng district khani chili Shah eina Biren na KNO outfit shichinlaga election process kupsang haira chi. Maram chi ECI lila hāng haira chi. Saikul Assembly Constituencies wui polling stations chikoli booth capture sāhaowa kaji complaint da EC li thāsang haira da Congress wui mina hānga. Heingang Assembly Constituency li Congress wui agents bingli polling stations li mazang khangasakwui complaint da EC li thāsang kahaina da Congress wui Dev Barta na hānga. Chikathā otshot shoklaga kathāda CEO na election chi chingri free and fair eina kupsanga chipaira khala da Congress spokesperson china khangahān sai. Churachandpur District wui Henglep Assembly Constituency eina Imphal East District wui Keirao Constituency li re-election sālu da tarākhana demand sāhaira. Booth capture kasā kala polling tacham taram eina masāthuda Henglep Assembly Constituency wui polling station 27 kala Keirao Constituency wui polling station chishatwui polling sāngasakluishitluda kaikhana poda lei. Churachandpur District li NPP, INC, Shiv Sena kala JDU party mati hina Election Commission li complaint thāsangda Henglep Constituency polling stations 22li polling sāngasakluda pohaira. Kala polling stations bing chili security mathālāk eina haikahai thili repoll sāngasakluda athumna hānga. Hāngda khalei repoll sāngasaklu kaji polling stations bing chili Kuki tribe armed groups matiwui cadre bingna shaikhut mihaowa chi. Cadre bing china voters bingwui eina voting slips la ngapaithuimi kahai shoka da hānga. Lakhabak Saitu Assembly Constituency li EVMs sākakhaila shokda chiwui rot khamaratli INC candidate Landengthang Haokipna polling personnel akhali pāng kāya da kaphenli police na tukhuida Imphal Police Station li khuivā hairasai. Kha EVM wui maram chili INC candidate Landengthang Haokipwui khayon mazangmana da constituency chiwui mibingna police li protest sāda indefinite lockdown da haophok haira kasāna. Kha Haokipli aya chihohaoda agitation chila ngasām haira. Keirao Assembly Constituency wui polling stations chishatli repoll sāngasaklu kaji hi NPP candidate Mohammad Nasiruddin na demand sāhaira. Ana EC li complaint thākasangli kahāng BJP agent bingna candidate kateiwui agent bingli polling station mazangngasakthuwa chi. NPP candidate chiwui gari sākazā mihaowa kaji paola polling thang chi pao samphanga. Russia eina Ukraine wui khare chān khangazek ot shoklāk machithura. Chān ngazek chili Ukraine na ceasefire khuirā phalungra kala Russia wui raimi Ukraine wui eina khuishok haolu kaji hi marlāk eina hānghaira. Kha kazip chili tuitak matākhuirala ichichāwui ramli hanungngarok haowa. Chān ngazek kakhane aya sārada leisāya kha chi ngason haowa da hānga. Achonthang chān ngazekwui thili kashina kha shanglaga Russia wui Ukraine li attack sāda Kharkiv li explosions tarākha kashokla theiya chi. Russia na rai tāda khalei maong hiya war crime ngasāhaira kaji President Volodymyr Zelensky na hāngda maram chi rakhari mikhavai International Tribunal li ngakaohaira. Ukraine na kahāng Russia na raimi mangli kharin maningla civilians binglila rinda sāda lei. Kala chi mangachāmana, civilians li chithāda kharin chi mangachāmana. International humanitarian law li matung makānda kasāna da Russia wui tungli shongran tākhavai yangsangmilu da hāngda khaleina. Election phase kakhanewui vang BJP wui campaign haophokluishitda PM mangna maningla Union Home Minister Amit Shah nala Congress li khetkhuiluihaira. Ibobi Singh na kathān sorkarna tap water connection shimlak akhum phangā mangli ngarinmiya da Shah na Heirok Part 2 li kasā yarui kazipli hāngsanga. BJP nava shimlak akhum 57 lāngdali tap water connections mihaira da Shah na hānga. Ibobi na tui chi shāda ngahānkāranu kajila Amit Shah na hānga. Rida Congress atamli mei electricity la zingrada pung 7 chishat mang mishapsaiya da Shah na hānga. Katamnaobingwui vang Modi sorkarna 75,000 solar power LED lamps la yaohaira da Amit Shah na hānga. BJP kharā eina state wui khai kakaila mathāmeida ayar ngaleiwui eina khaikhalo suitāmeikhar haira la state wui ava ngarāna 155,000 kadali khalem eina LPG cylinders khamila PM Modi wui mangā einana da Shah na claim sāi. State li leida khalei underground group saikorali khararchan sālaga chingri kahai khuirāmira kaji hila Union Home Minister Amit Shah na hānga. Chieina ngasoda Manipur li smuggling activities la maleiluimara. State hi zingkum phangāwui alungliva drug free ngasāhaora da Amit Shah na hānga. 2030 wui agenda sāda adopt sākahai 17 Sustainable Development Goals ungkashung ungkashung list li India azeili zatdalei. India na rank 120 li zangda Pakistan maningla South Asian ngaleibing ngachaili khanaowa ngasāda khaleina. Pakistan na rank 129 li zangdalei. India wui mangāli Bhutan na rank 75, Sri Lanka 87, Nepal na 96 kala Bangladesh na 109 li zangdalei. United Nations member states bingna adopt kasā 17 Sustainable Development Goals wui rank li achakum India 117 li zangsai. India wui overall Sustainable Development Goals li yangakha, 100wuili 66 score sāya chi. Sustainable Development wui vang 2030 agenda chi United Nations wui member states saikora zangda 2015 kum semkā kahaina. Chili khi zangkhala chilaga okathuiwui vang kala mikumowui vang chingri kahai eina reikasang khuirā khavai li rinda Sustainable Development Goals kasemna. Kharin chi kathai kacham khangai malei khavai phasā ningkaphā, kakashung wortam shanao mayarnaoli ngaraichāda apong khami, tara kathar, tharkhamatheng clean energy, otpam kala mirinrin hakkasang, hikathā hi samphang khavai sāda khaleina. Union Environment Minister Bhupender Yadav na khami Centre for Science and Environment State of India's Environment Report 2022 athishurda India wui rank azingtā kahai hi matailāk eina health, well-being, gender equality, sustainable cities, equality, education hikathāli chot kahaiwui vangna chi. Achakum India na chot kasā apambing chi food security, gender equality, infrastructure, sustainable industrialization kala innovation hibing hili ngazanda theikhuiya chi. Achonthang state hiwui vang virtual rally kasāli Prime Minister Narendra Modi na Congress li marlāk eina khetluihaira. Congress na Manipur li ngapon kathui ot sāda lei kala reikasang otva masāmana da Modi na hānga. Prime Minister Narendra Modi also announced that an AIIMS center would be set up in Manipur, while the BJP government will take up work for the development of sports infrastructure and startups. Congress na Manipur ngakai ngasaklaga mungra da kasā ningrin chi BJP na mungda ngasak khavai kasāna da PM Modi na hānga. BJP na state hili AIIMS, Atmanirbhar Bharat khuirāra, Sports University semira kaji hila PM na hānglui. Rākharā atamli sorkarna lupā crore 100wui startup fund semra kaji hi PM Modi na hāngluishita. National Startup Awards 2022 wui vang application misang khavai sorkarna ngahotda lei. Startup Award chi sectors 17 kala special categories shini kadali yanglaga mikida leida lei. Kathumna National Startup Awards hi Department for Promotion of Industry and Internal Trade na mikida khaleina. India wui reikasang hakkasang mangā khavā khararchanli sharuk khuikahai startups bing la athumli khangachonbingli khamachut chitheida award miki kachi kasāna. Award khamili zangki kachi sector bing chi lui khavā, shikai kakai, construction, mangkhavai tara, wortam, skill development, energy, environment, food processing, media eina entertainment, transport kala travel hibing zangda lei. Special categories li shanaona kathān startups, rural area li kaphā khuirākhami startups, mimao atam hili mirin ngavengmei khavai sākhami startups la North East states eina Union Territories wui startups bingwui vangla category ngateida leimida lei. Startup haokaphokli tamkhami, yangkhami incubators, accelerators bingwui award la leida lei. Khayuiya startup kachida lupā lakh 5 mira, la athumwui business haksang khavai apongla mira. They will also be given priority for participation in various national and international startup events. Khayuiya incubator eina accelerator li lupā lakh 15 mira. National Startup Awards 2022 application thāsang khavai ajawui tarik 15 eina tangda shomida lei. Ningkasangbingna www.startupindia.gov.in li vāyangpaira. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Russia eina Ukraine wui Kharkiv li bomb rākathāli India wui katamnao akha achonthang thisang haira. BJP wui ot kasānaobing kala Political Affairs Committee, PAC member bingna NPF kakatomnaobingli attack sāya da Anal Sinu Ruh na makhamayā phongshok haira. Russia na rai katā hili Russian shipai thing 6 kada thisang haira da hāngda lei. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahai zimiksho ngasāseranu.